Person wey dey for road wey be say I pick you, go give my husband to knack you, born pikin for me, you dey talk rubbish for here. If you leave your pikin, give me my money complete. Hello, my good people. This one na your boy Belove, and I dey here with this woman wey una need to hear from. Now this woman carry, her heart is heavy. Her heart just dey heavy, gbaragada for ground like this. Say her pikin wey she carry for 9 months, and nanny carry am run comot. Her husband no dey do anything. Police wey she involve for the matter go meet this woman. Dem come dey come back to her, come dey talk say the matter na for she and the woman, this nanny, to come together talk about the thing. Say no be matter wey dem go suppose put their hand. Police o. Madam, I no know, because the matter just dey bakla, bakla, bakla. Why your husband no dey do anything about the matter, number one? Why the police people go go meet her after dem go investigate the matter, come back, come dey tell you say na you and the girl go need to solve una problem? Say no be wetin una go to suppose carry dey involve police after una don make the mistake dem. Come here, I no understand. No be you born this pikin? Na me born am o. Na me carry am for 9 months o. Na you born this pikin? Na me carry am for 9 months. Then person wey you dey pay salary to, na person wey I dey pay salary to take care of the to take care of my pikin, 1.5. Na she carry my pikin run, join with my money. Yeah. Oya, tell my audience exactly how e take happen, wetin happen, why this woman carry your pikin run? Tell my audience. Just like say I carry this girl, say make she come take care of my pikin, because I no steady for house, because I dey do work, so I dey go office. So she say no wahala, make I pay her 1.5. So we don agree. So I don give her the money sef, I don even pay her the money. My husband sef don pay her the money. But now she dey take care of my pikin. E get one day, she just carry the pikin run. She no know where, I no even know where she go. She no even tell me say, "Aunty, I dey travel or I wan go village," or nothing, nothing like that. She just carry my pikin disappear. I no know where she go. So I need your help. I don involve police. My husband sef no dey do anything. I don involve police. Police sef no do anything. I don involve army. Army sef no do anything. So I don tire. Na im make I waka come meet you. Make you find the girl for me. Yeah. That number wey you give me na the girl number. Na the girl number. Me, I don call am o, and she say she go come here because I tell her say I get package for her. Abeg, abeg, find her, find her for even the Facebook. She say she go come here. Facebook or anywhere wey be say you go fit find am, find am for me. Madam, calm down. I don already call that number wey you give me. I don tire. The money sef dey pain me. My pikin sef dey pain me. Find her, find her. She say she dey come here. Abeg, find her. She go come meet us for here. But now my question now na, why your husband no dey do anything about the matter? I no know. I no know. Abi your husband sef get something to do with the woman? I no know whether dem plan to betray me sef. I no know. I no know wetin dem dey do sef. Betray you how now? Wetin? I no even understand. Madam, e be like say things dey wey you no dey tell me o. Things no dey, nothing dey. Madam, see, you call me to come help you. If something dey ground, if to say something dey ground, I for tell you na. Nothing dey ground. She just carry my pikin run with my money, my own money. So now, which one you want? Na the pikin abi na the money you want? Na the pikin na I want. So make she collect the money? Eh, make she collect the money. Make she bring my pikin back. Madam, you sure say something no dey wey you dey hide? Something no dey. Nothing dey. So wetin the police dem talk when dem go? Police say dem go find out o, but dem no find out. Na the same way dem drop the matter. So I don tire. Ah ah. And your husband know about that one? My husband know, but him, he no dey raise head sef to waka. He no even get time. Say na him pikin loss. He no even get time. But you tell me say una never born, say na una first pikin be this. So your husband sef don dey look for pikin. So how come your husband no dey raise head or even do like say the pikin don lost? I no even know. I no know even wetin he dey do for house. I no know. I tell am say make we go find the pikin or find the girl, collect our pikin. He no even raise body sef. And he get money o, but he no raise body sef. I no know wetin he dey do. Yeah, madam, see, eh? Toh, abeg, guys, just stay with us. Let's find out why this lady, because when I call her, when I call this your nanny, she no act like who carry this pikin thief, run o. Call her, call her, call her. Me sef, she no act like I go talk to her face to face. She no act like who carry your pikin run. She no go fit deny. She talk say the pikin sef na her own. She dey craze. She dey craze. Call her come. She dey craze. She go come. She no go fit talk am for my front. Hey, all right o. We don call her. She's on. She will be here any minute from now. I just say make we run do this intro before she come. When she come, we go know whether she dey craze abi na you dey. She dey craze. Ah, not dem. Dem never tight am well. Okay, wahala no dey. Abeg, help us share this video. Madam, welcome. Where the package wey you call me na? Na because of this woman you call me, this useless woman. So for your mind say for this country go run or carry my pikin with my money escape. Who be your pikin? I never catch you. Give me my pikin, eh. No be your pikin be this. Give me my pikin, eh. The money wey me and you talk, you never even pay. I don pay you the money now. Why you dey behave like this? You never give me the money. Na only 50,000. Abeg, give me my money. Oh, okay, 50,000 no be money. Na the pikin be this. Na the pikin be this. No be her pikin be this. But the feed wey I dey feed you, and say you be a nanny. Why you carry the pikin come run? No be her pikin be this. She say over 1 year, I feed you over 1 year. I buy cloth for you, dress you normally. You dey look fine. Now you carry my pikin run. So as I do you good, you dey pay me back bad, abi? You dey pay me bad, abi? This woman na Abeg, carry my pikin give me. Madam, no rush this pikin now. I go rush am because the pikin na my own. Wait first, madam. She no even get pikin. Na my pikin. I no need settle. No be her pikin be this. But this pikin resemble this woman, no be you now. Na me wey resemble. Na me wey resemble. No be her pikin be this. This woman na very useless woman. No be her pikin be this. Oh, so now I don become a useless woman because of I don maintain you, make you fine. Now I don become a nonsense woman for your eye, abi? You chop my money, you chop my food, everything, abi? Where the money? You no give me any money. Only money wey you give me na only 50,000. She give you only 50,000. I'm not 50,000. Wait, madam. Abeg, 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 abeg. I no wan hear your talk. You no wan hear my talk for matter wey na you call me to come solve, and you must hear my talk o. Wait o, 1.5 million for wetin? I no understand. Wait. She say make I, she never born, so she say make I follow her husband go knack, so I go give them pikin. Eh? So I come follow. She say she been dey the place. I follow her husband knack, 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 knack where we knack finish for her front, her presence. I carry this belle, I go tell her say I don get the belle. Wait, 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 madam, slow down. Wait, you follow her husband knack. Wait, dem carry you come. Where una go see her carry her come? Wait, which kind work you dey do? I be dey do olosho work. So dem come carry you come? Yes. Promise to give you how much? 1.3 million. 1.3 million. Now you sef, you leave your olosho work come to come knack. Why you dey smile? You dey smile like say this matter wey we dey here dey do na simple something. Madam, so you come knack her husband born, una no agree? We agree. She never give me my money wey me and she agree. What? Na because dem never give you the money, now you carry the pikin wey una agree to born for am. The pikin no be her husband own? No be her husband own. Na my pikin. Hey, wahala dey. Make she give me, make she first give my 1.5 million first. Money wey my husband don transfer give you nko? Whose money? Na the pikin na I need. Na the pikin na I need. Na only money wey my husband don transfer give you nko? Madam, you no dey hear say Abeg, na the 50,000. Which kind 50,000? 1.5 wey she don collect, she say na 50. I need the pikin. I need the pikin. I say I need the pikin. Calm down. I need the pikin. I need the pikin. I no need any settle. Calm down. I no dey give. Like you no know me o. You no know me. Wetin go fit do me? For your mind o, you too small. You too small. Madam, calm down. Calm down. You too small. Abeg, carry my pikin. I think na even big woman now you carry go to go born. This one no even reach my level sef. Abeg, carry the pikin. Madam, wait. Pass your level. Madam, wait, wait. Person wey pick, person wey dey for road wey say I pick you, go give my husband to knack you, born pikin for me, you dey talk rubbish for you. If you need your pikin, give me my money complete. You even dey say when una dey knack, you be human being sef. You wey be say you dey carry person dey watch una. Abeg, carry my pikin give me. Which kind arrangement be that one you go talk say make person come dey help you dey knack your husband? Eh, na because of the business wey I dey do, I no fit born now. So I say make she come help me. You no wan born now, abi you no fit born now? I no fit born now because of my business. So make she come help me. Na the help wey she come help. I don even pay her the money. Madam. Now she dey carry me. Abeg, give me my pikin o. Madam, I no dey for that your talk. No, man, I no drag this pikin o. Me, I no dey. We go drag o. Tell her make she give me my pikin o. But wait, you never pay her money now. I don pay her. Na she dey drag. I don transfer the money give her. Give me the pikin eh. Na 50,000 she give me, just 50,000. Which kind 50,000? Money wey you don chop, you say na 50,000. No even carry me play, man, no slap you for here. Abeg o. You don need slap o. You don need slap o. Which pikin? You don need slap o. You no go, like you no know me. This one matter don dey pass wetin I go fit solve o. Which one be na only 50,000 you send? You dey talk say, I don send the money complete. She just dey talk. But if you don send the money complete, why, wetin make you go carry the pikin run? Why, abi you need pikin now? No, I no need am. You no need am sef. Then you just dash am the pikin now. I need am, make she give my 1.5 million. I don give you the money now. Why you dey complain say I no give you money? Na the pikin na I need o, because I no, because you no go fit get that money give me back sef. Go sell and give another person. Take my 1.5 million. For this country, you go fit try am. Abi na die dey hungry you. True true, you no even need. Na die dey hungry you. The pikin. I go sell am well well. Na die dey hungry you. If I arrest you, dem no go fit find you. I say give me the pikin. I say na the pikin you want. Give me the pikin. Na the pikin I want. Oya, give me my pikin. Jesus. Where the pikin? Where the pikin? I go show you shege. The pikin dey my house. The pikin dey my house. I no go give you the pikin. Send the money put my account. Send the money put to my account. The 1.5 million. Send am put to my account. So you escape the pikin? Yes, the pikin dey my house. I no go give you the pikin. Wait, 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 where the pikin? The pikin dey my house. I no go give you the pikin. So na so you dey behave? So na so you dey behave? You carry my money, carry my pikin run. I no dey give you. Me, I no dey give you this pikin. Jesus. The pikin dey my house. So you carry my pikin, carry my pikin run, carry my money run. Wait o, you talk am say true true say no be clear eye dey carry do this your work o. No be clear eye dey do am. I go show you shege. Make una come see o.